a tuchtagán náit is lánaí gachas na mát agus bhí mé héin agus tibre fannacht láistín an seo. Agus bra nátaí tá an áit thar a bheith ciún fi láthis. Bhí na daoine amhaith go láidir go tréan inné agus a réir seisiún ceol a chuileát agus bhí an lála páric ag go choilehhaine agus seo inis a ciúnas na dhia. Agus inis be mu go le deis go dtí an Afraic ó Chrochmhaite. Go séidir bhí dé a dhaoibh a dhaoine córa.